Kumpipate Laibu khatna, bung 1. Kumpipa David a hong upa ta. David hong upa in a hong tek mahmah ta hi. Huchiin puan in a khuh zel ua, himahleh lum a sa thei tuan kei hi. A sikhaten a kiangah, Ka toupa kumpipa adingin nungak zong le ungla, kumpipa kiang chin ah om gige henla, kem leh na ang sungah hong lum leh ka toupa kumpipan lum hon sa thei ding, a chi uhi. Huchiin Israel gam tengteng ah nungak melhoih a zong ua, Sunam mi Abisag a va mu ua, kumpipa kiangah a pi uhi. Huai nungak a mel hoih mahmah a, kumpipa ke a kem a, a nek tak a bawlsak hi. Himahleh kumpipan amah a kithuahpih kei hi. Adonija in laltutphah a tuh. Hagit tapa Adonija in, Kei kumpipa a pang ding ka hi ve, chiin a kingai thupi mahmah hi. A kangtalai leh sakol tungtuang mi 50 ama a tai ding toh a kisasak hi. A pan lah chiklai in leng bangziak a hichibang a hih na hia, chiin a lungkhamsak ngei kei hi. Amah mel hoih mahmah a, Absalom sangpa ahi. Aman Zeruia tapa Joab leh siampu Abiathar thu a dong a, amau Adonija lamah a pang ua, amah a panpih uhi. Siampu Zadok, Jehoiada tapa Benaia, zawlnei Nathan, Simei, Rei leh David pawl a mi hangsante bel Adonija lamah a pang kei uhi. Adonija in bel belamte, bawngtalte, ganta, vakthau, Zoheleth suang ah a gou a, huai tuh En-rogel kiang chin a om ahi. Kumpipa tapate a unau tengteng leh Juda gama kumpipa sikha tengteng a chial hi. Zawlnei Nathan, Benaia, mi hangsante leh an unaupa Solomon bel a chial kei hi. Kumpipa a Solomon bawl ahi. Nathan in Solomon nu Bathsheba kiangah, Hagit tapa Adonija, i toupa David theihlouh in vaihawm in a om chih zalou na hi maw? Na bitna ding leh na tapa Solomon bitna ding ka hon hilh ding. Kumpipa David kiangah va lut inla, a kiangah, Aw toupa, ka kumpipa, na sikhanu kiangah na tapa Solomon ka nung in a hong lal ngeingei ding, a hong lal ngeingei dia, amah ka laltutphah ah a tu ding, chiin na kichiam ahi kei maw? Bang achia Adonija in vaihawm ahia, va chi dih, a chi hi. Ngaiin, kumpipa na va houpih laitakin ken leng ka hon zui lut sam dia, na thugen ka hon hihkip ding, chiin a gen hi. Bathsheba kumpipa kiangah indan ah a va lut a, kumpipa a upa mahmah ta a, Sunam mi Abisag in kumpipa nek tak a na bawl hi. Bathsheba in kumpipa kunin zahtakna a pia hi. Kumpipan bang na dia, a na chi hi. Aman, Ka toupa aw, Toupa na Pathian min louin na sikhanu kiangah na tapa Solomon ka nung in a hong lal ngeingei ding a, amah ka laltutphah ah hong tu ding, chiin na kichiam khinta hi. Ngaiin, tuin Adonija lah a lal a, nang ka kumpipa toupan lah na thei kei hi. Bawngtalte, ganta, vakthau leh belamte a gou zengzung a, kumpipa tapa tengteng leh siampu Abiathar leh sepaih heutu Joab a chial a, na sikha Solomon a chial kei hi. Huchiin toupa aw, ka toupa nung a a laltutphah a kua hong tu ding ahia, chih na gen dingin Israel tengteng mit nang ka toupa kumpipa tungah a tu hi. Huchilouin zaw hichi ahi ding a, toupa ka kumpipa a pute kiangah a ihmut sam hun chiangin kei leh ka tapa Solomon thilhih khialin a hon sep mai ding uh, a chi hi. Ngaiin, huchiin kumpipa a houpih laitakin zawlnei Nathan a va lut sam a, En dih, zawlnei Nathan a hong, chiin kumpipa hilh uh. Kumpipa kiang a va tunin kumpipa ma ah a mai in lei sihin a bokkhup hi. Nathan in, Ka toupa kumpipa aw, ka nung ah Adonija a lal dia, ka laltutphah ah a tu ding na chi maw? Tuin kuan suk a, Tuin a khuansuk a, bawngtalte, ganta vak thaute leh belam a gou zengzung a. Kumpipa tapa tengteng, sepaih heutu leh siampu Abiathar a chial. Ngaiin, a ne un a dawn khawm ua, Pathian in kumpipa Adonija hon dam hen, a chi uh. Himahleh kei na sikha ngei leh siampu Zadok, Jehoiada leh Benaia leh na sikha Solomon a hon chial kei hi. Hiai Toupa ka kumpipa thu ahi, ahih ngel leh Toupa ka kumpipan a nung a laltutphah a tu ding pa a kua pen ahia chih na sikha na thei nailou na hi ding maw? Na sikha na hilh nailou na hi ding maw, a chi hi. Kumpipa David in a dong a, Bathsheba hon sapsak dih ua, a chi hi. Kumpipa kiangah a va hoh a, kumpipa ma ah a ding hi. Kumpipa a kichiam a, lungzinna tengteng a ka hinna humbitpa Toupa a hin bangin, na kiangah Toupa Israelte Pathian min lou a, na tapa Solomon ka nungin a hong lal ngeingei ding, ka sik a ka laltutphah ah hong tu ding chi a ka kichiam bangin, tuniin ka hih ding, a chi hi. Bathsheba a mai a lei siin a bokkhup a, kumpipa zahtakna pia in, ka toupa kumpipa David tangtawnin dam zel hen, a chi hi. Kumpipa David in siampu Zadok leh zawlnei Nathan, Jehoiada tapa Benaia hon va sapsak dih ua, a chi hi. Amau kumpipa ma ah a va pai uhi. Kumpipa a kiang uah, na toupa uh sikhate pi unla, ka tapa Solomon keimah sabiltung mahmah ah tuangsak unla, Gihon ah paisuk un. Siampu Zadok leh zawlnei Nathan in Israel kumpipa dingin thau nilh hen. Pengkul mut unla, Pathian in kumpipa Solomon hon dam hen, chi un. Huchiin amah na zui tou ding ua, ka laltutphah ah a hong tu ding ahi. Amah lah ka sik a lal ding ahi ngal a. Amah Israel gam leh Juda gam vaihawmtu dia seh ahi, a chi hi. Jehoiada tapa Benaia in kumpipa a dawng a, Amen, Toupa, ka toupa kumpipa Pathian in leng pha sa hen. Toupa, ka toupa kumpipa kiang a a om bangin Solomon kiangah leng om henla, ka toupa kumpipa David laltutphah sangin a laltutphah hih thupi zaw hen, a chi hi. Huchiin siampu Zadok, zawlnei Nathan, Jehoiada tapa Benaia, Kereth mite leh Peleth mite a hoh suk ua, David sabiltung tungah Solomon a tuangsak ua, Gihon ah a pi uhi. Siampu Zadok in a puanin apan thau koihna a la a, Solomon a nilh ahi. Pengkul a mut ua, huchiin mi tengtengin Pathian in kumpipa Solomon hon dam hen, a chi uhi. Mi tengtengin amah a zui tou ua, miten tamngai a tum ua, a kipak mahmah ua, a husa ging un lei a khawng a kheng hi. Adonija leh a michial kiangah om tengtengin ankuang a lui khit un a za ua, Joab in pengkul mut ging a zakin khopi sunga husa ging zuazua bangchidan ahia leh, a chi hi. Huai a chih takin, huchih laitakin ngaiin siampu Abiathar tapa Jonathan a va hoh a, Adonija in, Hong pai dih ve ua, nang zaw mi kizen na hi a, tanchin hoih na hon tun mahmah ding, ana chi hi. Jonathan in a dawng a, Adonija kiangah, Tun keng e toupa aw, kumpipa David in Solomon kumpipa in a bawl khinta. Amah toh siampu Zadok, zawlnei Nathan, Jehoiada tapa Benaia, Kereth mite leh Peleth mite kumpipa pan a sawl a, kumpipa a sabiltung tungah a tuangsak uhi. Siampu Zadok leh zawlnei Nathan in Gihon ah kumpipa dingin thau a nilh uh. Huai apan nuamsa takin a pai tou ua, huaiin khopi sung a thawn zuazua hi. Husa na zak uh huai ahi, a chi hi. Huchiin Solomon leng lalgam tutphah ah a tuta hi. Kumpipa sikhate, i toupa kumpipa David vualzawl dingin a hong ua, Pathian in na min sangin Solomon min hoih zaw hen la, na laltutphah sangin ama laltutphah hih thupi zaw hen, a hong chi uh. Huchiin kumpipa lupna tungah a kun hi. Kumpipan leng, Toupa Israelte Pathian, tuni mahmah a ka laltutphah a tu ding hon pepa phatin om hen. Ka mit mahmahin a mu ta, a chi hi. Adonija michial tengtengin a lau ta ua, a thou ua, a lampi chiat uah a pai vek ta uhi. Adonija in Samuel a lau a, a thou a, maitam ki a va len hi. Ngaiin, Adonija in kumpipa Solomon a lau a, kumpipa Solomon in a sikha namsau a that lou dingin ka kianga kichiam phot hen, chiin maitam ki a len hi, chiin Solomon a hilh uhi. Solomon in mi ginom tak ahih a suklat peuhmah leh a samzang khat leng lei ah a kikei ding, gitlouhna a neih chih theihna a om leh bel a si ding, a chi hi. Huchiin kumpipa Solomon in mi a sawl a, maitam apan a va pi suk ua, a va hoh a, kumpipa Solomon ma ah a kun hi. Solomon in a kiangah, Na inn ah pai in, a na chi hi.